Tere päevast! Postimehe sõjastuudio alustab. Eilne päev tõi meile uudise selle kohta, et Ukraina droon tabas naftatöötlemistehast Venemaal isegi 1500 kilometri kaugusel Ukrainast. Ja noh, täna hommikul olid sotsiaalmeedias taas videod selle kohta, kuidas küll lähemal, aga taas olid Ukraina droonid tabanud Venemaa naftatööstusobjekti ja see oli siis kusagil 300 kilometri kaugusel Kaluga oblastis. Meil on stuudios julgeolekuekspert Rainer Sakst. Tere päevast! Tere päevast! No see eilne uudis seal Baškiiriast oli ikkagi päris märkimisväärne, et droonid lendavad ikka üsna kaugele. Jah, ütleme, no tegemist on nüüd sellise üsna harva küll, aga siiski jah, niisuguste rünnakutega, mida Ukraina on siis läbi viinud nüüd rohkem kui 1000 kilometri kaugusel oma riigipiirist. Noh, tegelikult eks ju Ukraina ei kontrolli oma riigipiiri kogu selles ulatuses, nii et see distants, mida need droonid pead läbima, on võib-olla isegi veel pikem kui see nüüd see viimatine 1500. Juhul kui Ukraina eriüksused ei suutnud seda välja lasta kuskil Venemaa territooriumit, sest nüüd Ukraina ise neid rünnakuid enam kommenteerinud ei ole. Et nad on siin oma poliitikat järsult muutnud. Nad viimase kahe, ütleme eriti, jah, ütleme vabandust, mitte kahe nädala, vaid kuskil pooledist kuu jooksul. Ja ma arvan, et sellel on ka oma põhjus, millest võib rääkida hiljem. Aga põhimõtteliselt see video nüüd, mis sellest viimasest rünnakust oli näha, siis kordab seda sama rünnakuskeemi, mis oli siin mõned nädalad tagasi Tatarstanis, kus siis nagu väike lennuk, mis on siis ümber ehitatud mehitamata drooniks, ründab siis nagu naftatöötlemise tehast ja me ei tea kahjuks selle rünnaku tulemusi sellepärast, et Venemaa ei ole ka selle kohta andmed avaldanud ja sotsiaalmeedias selle kohta ka midagi ei ole leidnud, aga tundub, et see rünnak oli edukas ja Vene õhutõrje ei suutnud sellele reageerida, mis on tegelikult kõige olulisem moment selles loos. Nii kaugel piirist, et kuidas Vene õhutõrje seda ikkagi üldse ei märka, et noh, võib-olla mõnede lühemate trasside puhul võib seda isegi mõista, aga kuidas nad ei näe seda? No võt ongi nii, et me ei tea, kust see lennuk startis. Sükkene mulje jääb, et ta ikkagi sealt Ukrainast on lennanud, aga see ei pruugi kindel olla. Üks, mida me teame, on see, et Venemaa ei suuda katta oma territooriumi õhutõrjega. See on nagu fakt ja seda tegelikult me teadsime ka juba enne sõda. Aga nüüd on väga palju õhutõrjed siis seotud Ukrainas siis lahingülesannete täitmisega ja nad on õhutõrje rajanud siis siin, ma võib seda kaardi peal ka näidata, et enam vähem korralik õhutõrje on siis siit ka edasi Kurski oblastis ja mööda seda piiri siin rajatud, sest noh, Ukraina on seal pidevalt droonidega rünnanud ja ka mingid oma ehitatud rakette lasnud. Aga siis on näha, et kui sellest liinist need droonid läbi lähevad, siis edasi sügavamal Venemaal on see õhutõrje väga juhuslik. Ja me teame, et on olnud tugevam õhutõrje Moskva ümbruses ja tõenäoliselt peaks olema natuke tugevam see õhutõrje ka Peterburi ümbruses. Aga siingi näiteks ka need Eesti GPS-i segamised, eks ju, on märk sellest, et Venemaa nüüd siis mitte ei looda niivõrd oma nendele füüsilistele rakettidele või muudele õhutõrje relvadele, kuivõrd just elektroonilisele siis GPS-signaali segamisele ja muudele raadiohäirete tekitamisele, et siis sellega need sihtmärgist eemale peletada siis need droonid või mis nad iganes seal parasegu lendavad. Eile oli 9. mai. Midagi märkimisväärselt pidulikku Venemaal siiski ei toimunud. Jah, see oli väga tagasihoidlik, kuigi minu hinnangul aasta tagune oli veel närvilisem ja nüüd natukene oli ta nagu rahulikum. Ja Ukraina nagu mingid väga suuri provokatsioone ei teinud, kuigi see nüüd Baškiirias see oli tegelikult see rünnak oli 9. mai hommikul, eks see oli eile hommikul. Ma arvan, et seda tehti nagu rutiini korras, et seda rutiini näidata piisas Moskvast, mujal Venemaal sisuliselt pidustusi ei olnud ja mis ikkagi kõige tähtsam, see suurematu polgu Mars, mis oli muudetud nagu selle päeva üheks kõige olulisemaks nagu komponendiks, mis kaasas siis rahvast üle kogu Venema, et see jäeti igal pool ära. Ja vaat see on nüüd tegelikult siis nagu selle sõja üks väga selge mõju, et ta pealt näha on küll nüüdkene tühine, üks päev, üks üritus, aga ta kirjeldab nüüd nagu seda olukorda, kus siis Venema võim on sunnitud oma niukseid ideoloogilisi tavasid nagu muutma selleks, et mitte sattuda siis nagu, noh, ütleme siis niukse Ukraina informatsioonilise surve alla. Et võib eeldada, et selle põhjuseks on siis tegelikult see, et kardetakse
Venemaa inimeste ilmumist nendele surematu polgu marssidele siis oma Ukrainas langenud lähedaste piltidega ja seda ei taheta. Kuidas võiks korraldada Venemaa selle Putini poolt välja öeldud taktikalise tuumarelva õppuse? See on olemas kindlad väeosad, kes seda taktikalist tuumarelva võiksid kasutada. No, näiteks samad raketiväed oma Iskander rakettidega või kõik need tiibraketid, mis lendavad. Ühesõnaga kõik tiib ja ballistilised raketid, Iskanderid, kaliibrid, mis lendavad praegu Ukraina suunaseks. Nemad kasutavad taktikalist tuumarelva ka vajadusel, on võimelised seda kandma. Ja siis on veel terve rida igasugused muid lennuväe ja üksuse, kes peavad sellises operatsioonis nagu seda toetavad funktsiooni omama, et siis tehakse nii-öelda see komandostaabi õppus, aga ega tuumarelva sellepärast kuskilt välja ei võeta. No nüüd on juba mitu nädalat sellest, kui tuli ühe, noh, mõneti ikkagi hea uudis, et Ukraina saab ameeriklastelt abi ja tegelikult sellega kaasnes ka sõnum, et see abi on suhteliselt kiiresti jõudnud osaliselt ka üle piiri. Ometi rindel see tunda ei anna, sest et rindeuudised ütlevad ikkagi seda, et venelased suruvad väga tugevasti peale. Et mis selle abiga on? Miks see rindel ei anna mitte mingisuguseid tulemusi? Ei, sellel, see abi kindlasti mingis osas on kohale jõudnud, sellepärast et me näeme seda kas või Vene armee kaotuste kasvust. Ja Ukraina suurtükki tuli on muutunud märgatavalt tihedamaks ja me näeme ka seda, et on alla lastud kaks ja mõnedel andmetel kolm siis Venema ründelennukid, mida siis vahepeal ei suudetud nagu tulistada, et midagi on kohale jõudnud, aga tõepoolest ka nagu siin Ameerika kaitseminister ja mitmed Ukraina sõjaväelased on öelnud, et selle abi nii-öelda stabiliseeriv ja positiivne mõju võib-olla hakkab ilmnema siin alles juunikuuses. Ja ma isiklikult arvan, et siiski natukene varem, sellepärast, et Venema on praegu pannud väga suured ressursid käiku selleks, et seda pealetungi läbi viia enne, kui see abi nagu suuremalt kohale jõuab. Ja kindlasti Venema soovib ennetada ka nende F-16 lennukite jõudmist ja et saavutada selles mõttes selline dünaamika sõjas, mis jätaks nagu Ukraina toetajatele mulje, et ei ole täiendat abit mõtet enam anda. Aga ma arvan ikkagi, et see hakkab varem just sellepärast mõju avaldama, et Venema kaotused on hakkanud kasvama ja Venema ei ole alustanud mobilisatsiooniga, mida nüüd võis mõnes mõttes eeldada peale presidendi valimisi seal märtsis. Et siin tekib mingi reservide nappus neil, ma olen seda üsna kindel. No millised need liikumised on, mis siin viimase nädala jooksul rindel toimunud on? No Venema ikkagi nagu nüüd kõige ägedamat pealetungi jätkab siin samas, kus see suur noolte virvar on Donetskist siis ja Avdiivikas sinna kirde poole, kirde põhi läänes selles suunas, kus siis siin kuskil kolm nädalat tagasi õnnestus ühes lõigus natukene pikemalt edasi liikuda Vene üksustel ja nüüd üritatakse seda edu siis nagu julgestada, aga no ütleme niimoodi, et mingisugust väga pikka ja edenemist nüüd sellele järgnenud ei ole, nii et nükkene võib öelda, et Ukraina ei ole seda rinnet nüüd päriselt nagu stabiliseerunud, aga siiski Venemaa läbimuret ei ole ka nüüd toimunud. Ja siis siin Donetskist otse lääne suunas või natukene lõuna poole on siis nagu teine selline niukene rünnakute suund, kus siis Venemaa on mõnedes külades suutnud nagu edeneda tänavate kaupa, mõned väiksemad asulad on ka suudetud siin viimase pooleteise kahe kuuga nagu hõivata. Aga jälle midagi niukest nagu väga, väga suurt ja drastilist ei ole. Ja siis siit põhjapool on siis Bahmuti juures on jätkuvalt see katse nagu jõuda Tšassiviari linna, mis on siis Bahmutist umbes seal 15 kilometrit lääne pool. Ja siin on ka Ukraina suutnud selle rinde nüüd peatada, stabiliseerida. Siin oli väikesed edenemised kuu aega tagasi, aga need ei ole siis ka seda olukorda drastiliselt muutnud. Ja nüüd on nagu viimastel nädalatel on aktiviseerunud siin pealetung siis Kupianski linnale, Lõmani linnale ja siis siin on üks Siiverski väike linn siis nagu siit okupeeritud Lõssitšanski ja Severodonetski suunalt siis nagu siia poole. Ja võt, siin on nüüd näha, eks ju see endine okupeeritud ala, mille Ukraina suutis 2022. aasta sügisel vabastada.
ja nüüd on hakatud avaldama siis informatsioonilist survet, nagu siis Venema plaaniks uut pealetungi siit Harkivile, et siia on ka mingisuguseid vägesid natuke koondatud, mida on ilmselgelt liiga vähe, et Harkivile peale tungida, aga siis noh, Venema üritab jätta muljet, et ta siis soovib nagu taastada nüüd nagu oma kohaloleku siis sellel alal. Ja toona, eks ju, ebaõnnestus siin rünnak Harkivile ja ebaõnnestus siin on Slavjansk ja Kramatorsk kaks linna, mis on siis nagu Ukraina selle kaitse seal Põhja-Donbassis kõige olulisemad tugipunktid. Et noh, Venema ikkagi suurem eesmärk on kõigepealt need vallutada, siis jõuda, siin on siis Jumilinn, eks ju, umbes, et jõuda siia, et see annaks nagu võimalus hakata siis võib-olla seda Harkivit ahistama. Aga me näeme, et tegelikult on see, noh, ütleme, edu siiamaale veel üsna olematu. Ja lõpuks siin lõunarindel on siin, noh, üritatakse uuesti vallutada Robotõini küla, mille Ukraina eelmisel varakevadel vabastas. Ei ole seda suudetud teha, siin natukene on oma positsioone Venema suutnud parandada ja siin nüüd viimasel kolmel päeval on täiesti äge pealetungi suund, on siin on üks Staromariorske küla, mida siis Venema üritanud hõivata, aga seegi pole õnnestunud. Ja siis on siin Dneprida-kaldal, siin Krinki küla juures on siis sellised väiksemad Ukraina positsioonid, mida Venema siin juba eelmise aasta, mis siin juba oli siis augustist või, et üritab nagu tagasi vallutada, mille ukrainlased siis nagu teatav üllatusena hõivasid ja mida nüüd Venema siis nagu üle pool aasta siis nagu ründab, aga ei ole suutnud nagu tagasi saada. Nii et need on nagu sellised peamised nagu lahingutegevuse kolded hetkel. No, sa ise toote tänases ülevaatest välja, et seal Dnepri vasakkaldal, Dnepri deltas on üks Nestriga saar, ja. Mis on käinud käest kätte. Ta on siin umbes ja ukrainlased selle hõivasid umbes, mis ta oli siis vabandust nüüd läheb väga umbereks ka kolm nädalat tagasi, et teatasid ja see oli ka Vene poolel üllatus ja mis on siin nüüd nagu oluline on see, et no teil on siin kaardi peal pandud ka raute, eks ju. Ja noh, see raute läheb siin otse Hersooni, see on siit ära lõigatud üle jõe, eks ju, ta enam ei lähe. Sillad lasi Venema puruks, kui ta taandus siit Dnepri läänekaldalt, aga põhimõtteliselt on siit võimalik läbi lõigata teatud ühendusteed, mis tulevad Krimmist nüüd sellelt suunalt välja ja liiguvad edasi nagu siia ülesse poole. Ja Venemaa väed, mis paiknevad nagu selles piirkonnas siin, võiksid sattuda väga ebameeldivasse olukorda, kui Ukraina siit nüüd peaks tungima üle jõe ja asuma neid nagu ühendusteid nagu läbi lõikama. Nii et see on nagu selles mõttes küll pigem nagu psühholoogiline surve avaldamine praegu Vene väejuhatusele, aga ta ongi nagu selles mõttes, ma arvan, ukrainlaste poolt niimoodi mõeldud, et Venemaa oleks sunnitud sinna viima täiendaid vägesid, et vältida siis nagu sellist potentsiaalset ukrainlaste edasi tungi. No kui elu küsimus see raute ikkagi on, sest et praegu meil ka siin analüütikad juhivad tähelepanu, et ega venelased praegu Krimmi silda väga selliste oluliste ja rasket veoste jaoks kasutada ei saa enam. Ja seda nüüd endal kontrollida on väga keeruline, aga tõepoolest on näha, et selle Krimmi sillal, kus on siis kõrvuti raudtesild ja maantesild, et siis peamiselt veetakse, sõidavad reisirongid ja suuri nüüdsed rasked kütuseronge ja neid ei ole seal enam nagu nähtud peale seda, kui see sild purustati 2022 aasta sügisel. Seda remonditi või taastati siis pool aastat peaaegu 2023. aastas suvel vist juulikuuses ta hakkas nagu uuesti funktsioneerima, aga tõenäoliselt seda ei suudetud taastada siis sellisel moel, et nad julgeks sinna peale saata niisugused rasked rongid, et kardavad, et noh, võib juhtuda, et see vajub seal kokku. Nii et nad ei ole suutnud kindlasti kogu seda silda kontrollida, et kas ta on saanud kahjustusi või ei ole nagu korralikult ja selle tõttu tõepoolest nüüd Venema ehitab siin, teil on vist kaardi peal märgitud see kollasega, eks ju, et kuna siin on need, see vana raute võrgustik on nagu ukrainlaste poolt kas siis läbi lõigatud veel paaris kohas või on tuleal, tegelikult kogu see raute liin siin praegu on selline, mis sisuliselt teda ei kasutata, kust Ukraina ulatub tulistama nii Himarsite kui suurtükki väega ka peaaegu. Aga nüüd selleks, et siis kompenseerida seda Krimmi raute silla mitte kasutamist, siis ehitatakse praegu siit otse lõiku, et saaks jõuda siis Mariupolisse ja Berdianskisse ja siis ka siia lõunapoole ja Krimmi.
siis mööda raudteed ilma, et see satuks noh, nii tõhusalt Ukraina tule piirkonda, aga ma arvan, et see on ikkagi suhteliselt lootusetu üritus. Et selleks ikkagi, et kui see oleks täiesti ohutu, selleks peaks rinne liikuma ikkagi vähemalt siin 20-30 kilomeetrit põhja poole ja selleks Vene vägedel ikkagi juba alates 2022. Aasta mai, ütleme juunikuusest ei ole neil nagu jõud olnud. Sa juhtisid korra tähelepanu sellele, et Ukraina nagu väga palju oma selliste ründe saavutustega, just nende asjadega, mis toimuvad Venemaal, et ta väga palju sellega nagu enam ei hoople või ei kasuta seda oma sõjapropagandas. Miks see nii on? No ma arvan, et on seda strateegilise kommunikatsiooni liini muutnud siin ühel põhjusel, et kui nad olid nüüd oma laskemoona ja sõjalise abi vähesuse tõttu olid tõsises hädas siin veebruaris, märtsis, siis nad nagu selleks, et seda kommunikatsioonipilti tasakaalustada, võimendasid väga oma droonirünnakuid Venemaal. Noh, neid viidi ka läbi kindlasti ja siin nüüd oli paar lugu olid siis sellised, kus siis näidati ka tõesti droonirünnakute pilti, mis jõudsid siin Vene lennuväljadele siin Põhja-Kaukaasias. Aga tundub, et neid rünnakud tulemusi siiski kirjeldati palju suurematane ja võimsamatane, kui nad tegelikult olid. Ja see vist tekitas nagu üks äratundmisega Ukrainaste hulgas, et ei ole nagu otsesõnu valetatud, aga liialdatud. Ja mul on niisugune tunne, et ma tõesti ei tea seda, ma ei ole neid niisugused käsuliine läinud, aga otsustati minna vastupidist teed, et mitte siis nagu selles olukorras, kus enam väga neid teateid ei usuta, et mitte siis neid hakata genereerima, et inimestel ei tekiks nagu sellise trotsi või tunnet, et nad nüüd nagu siin jälle kogu aeg nüüd nagu bluffivad. Nii et see võib olla see põhjus. Me oleme rääkinud mitmel korral sellest, et tegelikult uute sõdurite värbamine on probleem ka Ukraina jaoks. Ja sel nädalal Ukraina parlament võttis vastu otsuse, mis ka neil lubab värvata vange, mitte küll kõiki, aga siiski lubab võtta inimesi, kes on vangis sõjaväkke. Mida siit välja lugeda? On see ikkagi selline, ütleme nii, et võeti vastu sellepärast, et midagi ei ole teha, neid mehi on lihtsalt tarvis. Ja ta ikka näeb rohkem ja seda moodi välja, et ei taheta nagu niisuguste kergemate paragraafidega, kui nii võib öelda, et siis need, kes ei ole raskete kriminaalkuritegudega süüdimõistetud ja kes ei ole siis nii-öelda, kes ei ole nagu psühholoogiliselt täiesti küsitava stabiilsusega inimesed, et kellele ei tohiks nagu relva üldse nagu kätte anda, mitte mingil tingimusel, eks ju. Ja ma ei tea, kas nad mõtlevad need rindele saata tingimata, eks seal on terve rida igasugused muidki võimalusi, kuidas niisugused inimesi kasutada, aga eks ta ikkagi näitab nagu sellise füüsilise puhtalt jõupuudusest küll, et ka mingit muud põhjust ei ole, et tavaliselt ikkagi nagu demokraatlikus ja riigis ei soovita vange nagu saata sõtta. No teine lugu on sarnane natukene Venemaaga, et miks Venemaa nüüd seadusandlustega väga palju muutnud. Ma arvan, Ukrainas see nii suur probleem ei ole, aga teatud juhtudel, kui sa tahad sõjaväest pääseda, siis kui paned toime mingi väiksema õigusrikkumise ja selle tõttu satud vangi ja siis satud selle tõttu ka automaatselt bronni alla, et see nagu välistab nagu sõtta minekut, siis mõnede jaoks võib olla see motivatsioon, et Venemaal on see väga tõsine teema. Ukrainas võib aimata, et seda on siin juhtunud ka. No kuigi sõda on käinud nii kaua, et selle aja jooksul on enamasti lääneriigid ikka kõik aru saanud, mis riik on Venemaa, siis seda üllatavam oli mõned lääneriikide otsus saata oma esindajad siiski Putini ametisse nimetamisele. No see oli tõeline üllatus, kui uudistest see tuli. Kuigi ma saan aru, et seal enamasti oldi küll diplomaatide tasemel, aga siiski. Suursaadik, kes ju tegelikult pole mingid vahet, kes on minister või suursaadik. Suursaadik esindab riiki täpselt samamoodi nagu minister, seepärast ongi suursaadik. Et ametlik esindaja, enam ametlikum olla ei saa. Et selles mõttes ja väga kõrge tase, ministrike samaväärne tase tegelikult protokollis mõttes. Et see on nagu degradeerunud meil siin igapäeva elus Euroopas natukene see läbikäimine, kus on nagu väga palju valitsuste vahelist otsessuhtlust ja läbikäimist, aga põhimõtteliselt ükskõik suursaadik ikkagi esindab riiki täpselt samamoodi nagu valitsus. Et see ei ole nagu mingit vahet. Ja mina ütleks selle kohta nagu jällegi, et ühtepidi, mis võib see nii-öelda hea uudis olla. Hea uudis on see, et
Euroopas on rahvusriikide liit, iga riik otsustab ise, kuidas ta käitub, et ei ole nagu sellist nagu föderaalset riiki nagu siin mõned nagu seletavad, eks ju. Aga teistpidi see on muidugi märk sellest, et Euroopas ei ole ikkagi päris ühist arusaamist sellest, et ma arvan, et küsimus on selles, et need riigid ei pea Venemaad agressoriks. Küsimus on, mis on see nende motivatsioon? Ja miks nad seal osalevad? Ja no Prantsusma puhul siin nagu seda taktikalist motivatsiooni väga kerge aimata. Ja mõnede teiste puhul on ka, saad aru, mis on need elementid, mille pärast nad seal nagu tunduvad olema. Aga see on nagu teatud ka nõrkuse märk, sest okei, oletagem, et seal kellegil on vaja selle Venema tuumakütust ja nii edasi, siis ega Venema seda ära ei lõpeta siis. Sellepärast, et seal inauguratsioonil tuleb ikka natuke iseloomu näidata. Ja jällegi, konkreetne näide selle kohta, et Euroopa ühist välise julgeolekupoliitikat ei ole olemas. See tuleb alles luua, kui seda tegelikult liikmesriigid üldse tahavad. Rainer Saks, aitäh tulemast Postimehe sõjastuudiosse. Palun. Ja aitäh ka kõigile neile, kes meid vaatasid. Postimehe järgmised otsesaated on eetris uuel nädalal. Seniks lugege uudiseid postimees.ee.